Arsamik tigumiarpoq. Nalunnialerpaalu. Frederik Larsenimut, Christian Jensenimut. Christian Jensen qeqqanooriannguatsiaraluarpoq. Tønnes Bertelsen sakattaammat UB-68 straffertarfimmi titarnerata iluani frisparkilerpoq. Jørgen Petersen. Johan Løvstrømimut, utertillugulu Jørgen Petersenimut. Siumungaatsiarujussuaq. Niels Efraimsen siulliulluni aqummillugu avataatigut. Juusaq Bertelsenimut tunisarinngilarli. Taamatuttaaq Jokum Løvstrøm tunisaraani arsaq anisippaa. Juusaq Bertelsen, Laurits Lyberth. Juusaq Bertelsen. Juusaq Bertelsen tunisassarsiorpoq. Frederik Larsen. Juusaq Bertelsenip siumoraluarpaa Hans Peter Mørchilli qummuinnaq isimmillugu. Juusaq Bertelsenip anisimmagu UB ilummut nalitissaaq Johan Mathiassen. Siumut, Sivane Brobergimut. Sivane Broberg. Periarfissarsioraluarpoq iluatsinngilai Thomas Møller. Niels Efraimsen, Tønnes Bertelsen, Juusaq Bertelsen, Thomas Møller. Taava Frederik Larsen, tunisarinngilara. Johan Løvstrøm. Isimmitaa iluatsinneqanngitsoorpoq. Jokum Mathiassenimit, Markussenimit. Juusaq Møller nalitsivoq. Laurits Lyberth. Siumut Christian Jensenimut. Christian Jensen. Iluatsiffissarsioraluarpoq. Arsarli anivoq. Målspark, UB-68. Takuneqarsinnaavoq Jørgen Petersen, UB-68-ip målmandia anførerialu piareersarpoq. Siumungaatsiaq. Niels Efraimsen, Sivane Broberg, iluatsitsissanerpoq. Thomas Møller siulliuffigalugu arsaq avammut anisippaa. Hjørnertussanngorpullu UB-68, Sivane Broberg arsamik aallersoq takuneqarsinnaavoq avataatungaani. UB-68-ermiut amerlanersai maannakkut siumukarput. Kassasummiuni siuarsimavoq Frederik Larsen kisimi Christian Larsen qeqqata tungaaniilluni aamma. Iluatsinngilaalli. Gerhard Nielsen. Thomas Møller. Thomas Møller, sukkataartupilussuugaluarpoq. Laurits Lyberth. Avataatigut Tønnes Bertelsenimut. Tønnes Bertelsen. Arne Nielsenimit ajoqusersorneqallattaaraluarpoq. Suli arsaq ingerlappaa. Qanut. Tønnes Bertelsenip torrallaavillugu arsaq ingerlateriarlugu Gerhard Nielsenimut assersorneqanngitsumut tunniuppaa. Gerhard Nielsenillu eqqissiivilluni arsaq isertippaa. Unamminerup siuttorneqarneraniit minutsit arfineq-marluk sinneqalaartut ingerlareersullu. Efter knap lidt over 7 minutter af forlænget spilletids første halvleg kom Kassasuk foran ved Gerhard Nielsen. Godt forarbejde ved Tønnes Bertelsen. Nu mangler der 7 minutter af første halvleg af den forlængede spilletid. Kassasuk fører altså med 3-2. Josef Berthelsen, Frederik Larsen, Aqqaluk Løvstrøm, UB-68. Aqqaluk Løvstrøm. Frederik Josefsen, eller Josef Berthelsen. Avatsaa Lyberth. Thomas Møller. Frederik Berthelsen. Eller Frederik Larsen her. Maannakkut tassa immikkoortut siulliup minutsit arfinillit sinnerinnalerpai. Nikikkunillu ingerlaannarlutik aamma aallarteqqittussaapput minutsit 15 ingerlateqqittussaallugit. Maannakkut Kassasuk siuaqqavoq. Christian Jenseniminngaanniit Tønnes Berthelsenimut. Tønnes Berthelsen. Suli ingerlatsivoq. Qeqqanooriarunaraluarpaa akulloqqullugu. Atsinngilaat. Josef Poulsen, imaluunniit Joshua Poulsen, siulliuffigalugu arsaq anisappaa. Jokum Markussen, nalutsinnialaraluarpoq, Arne Nielsenimulli tunniuppaa. Albert Kvistimut, Albert Kvist ingerlatiinnarlugu tunniuteriaraluarpaa, iluatsinngilaalli. Josef Lyberthip siumut. Aatsaat målertumut Gerhard Nielsen. Gerhard Nielsen sakkortunaarlugu siumut isimmippaa. UB-llu målmandiata Jørgen Petersenip tigullugu. Malunnartumik Kassasuk piumassuseqarpasinnerulluni arsarluarnerusulluni maannakkut unammivoq. Taamatullu ingerlaannassagunik ukioq manna 1986-imi pissartanngorniunnermi normu tre-nngornissaat ilimanarsinnaavoq. Suli nalunartoqaqaaq minutsimmi katillugit tamaasa suli minutsit 20-ngajaat unammisussaapput. Niels Efraimsen. Arsarli anisinneqarpoq. Frederik Larsen. Hans Peter Mørch. Anisippaa. Thomas Møller nallersuiniarlugu tunniuppaa Niels Efraimsenimut. Niels Efraimsen siumut. Avatsaa Lyberth. Gerhard Nielsen. Joshua Poulsen. Avataatungaani Christian Jensen. Niaqumminnerluppaa. Marius Løvstrømillu siulliuffigalugu anisippaa arsaq. Ila soorlu piffissaqarpallaassanngikkaluartut UB-68 taamatut arsamik anisitsinissaminnut. Maannakkummi minut 20-nnaartulluunniit unamminerup ingerlanneqarnerani målimik ataatsimik kinguaqqapput. Aatsaavillu målit marlunngorluinnangajavipput Christian Jensenip arsaq niaqummimmagu målit qulaatilaarlugit. Johan Løvstrøm, avataatungaanut målmandimut Jørgen Petersenimut. Jørgen Petersenip eqquteqqeriarlugu siumut isimminnialerpaa. Uangaatsiarsuaq Sivan Broberg. Iluatsinngilaali attorneqanngitsorlu målmandeqataata illuatungaani Tage Lyberthip tiguaa. Avataatungaanut Josef Berthelsenimut. Uterteqqullugu målmandimut Tage Lyberthimut. UB-68 siuarsimasoqarpallaarpoq, imaluunniit siuariarpallaarpoq, offsiderlunilu. Berthelsen. Johan Løvstrøm. Albert Kvist. Frisparkerpulli. Johan Løvstrøm piareersarpoq. UB-68-ermiut siumukaapput. Iluatsissanerpaat. John Nielsenillu siulliulluni niaqummippaa arsarlu avammut anisillugu. Arne Nielsen. Indkasterluni qeqqanoorinialerpoq. Aqqaluk Løvstrøm. Avatatungaanut Arne Nielsenimut uterteqqillugu. Målimut qaninnaarpallaaramiuk målmandi eqqorluaanavillugu Tage Lyberth. Josef Berthelsen. Avatsaa Lyberth. Isimmippallaarpaali anivoq. Jokum Løvstrøm. Josef Berthelsen. Johan Mathiassen aallaruteriaraa, Christian Jensen masserneqarpoq arsarlu anisinneqarluni. Johan Mathiassen. Søren Broberg, Aqqaluk Løvstrøm. Niels Efraimsen. Avatsaa Lyberth. Kimila angumaqqaassava. Marius Løvstrøm. Jokum Markussen. Tarneqarporli. Frederik Larsenimit. Ulorianartarsinnaavoq tassanngaanniit aamma. Frisparkerneq. Takusinnaavarput. UB-68-ip målertuisa aappaat dommerip eqqaani qeqartoq. Tassalu Jokum Markussen. Dommeri Marius Hansen sikkerpoq. Inuuneqaraluarpoq. Suli iluatsinngilaat. Torrallalluinnarlugu iserteriaraluarpaa. Målmandili Tage Lyberth eqqorluinnarlugu. Tagillu arsaq akorpaa. Lavillugu. Minutsit 15 ingerlareerput. Taavalu unammisut ingerlaannarlutik paarlaattussaassapput. Maannakkut nalunaaqutaq pingasunut arfineq-pingasunngorpoq. Taava 15 minutsit arsaqqereerunik målertoqqissanngippat Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi Kaassassuk nummer 3-nngussaaq, nummer 4-nngussalluni UB-68. Maannakkullu dommeri Marius Hansen arsartut piareersoralugit talinni nappaqattaarpaa piareernersut paasiniarlugu. Takusinnaavarput Kaassassummiut najorsiartortoqattut taarsinialersullu. Takusinnaavarpullu taarsinialerunartut kinali taarserniarnerat takusinnaanngilara maanngaanniit. Arsartut aallarteriarpata nalunarumaanngilaq kina anisimanersoq, kinalu isernersoq. Uanngaanniit takusinnaavara nummer 8, tassa Christian Jensen anisimavoq. Isertinneqarporlu takulaariarutsigu Peter Berthelsen. Maannakkut dommeri Marius Hansen sikkerpoq. Unamminerup sivitsorneqarnerata immikkoortuisa aappaat sivitsorlugu imaluunniit aallartillugu. UB-68 Aqqaluk Løvstrøm, Frederik Larsen, Tunis Berthelsen. Iserteriaraluarpaa målilli napasuat avaqqutilaannguarlugu anisillugu. Jørgen Petersen. Laura Lyberth, Gerhard Nielsen, Peter Berthelsen. Qeqqanut, Frederik. Frederik kimmimmillu ingerlatiinnariaraluarpaa iluatsinnaguli. Arsaq anivoq, UB-68-lu indkastissaaq. Kaassassuk hjørnertarfiata killinganinngaanniit. Takusinnaavarput. Ugebladimiut ilaat Jokum Løvstrøm Paffimmiut annersimagunartoq. Siumut Aqqaluk Løvstrømimut, Aqqaluk Løvstrøm. Albert Kvistip aatsoorluni arsaq ingerlasiinnarpaa, Kaasassuup arsaq tigumeerpaa. Avalsa Lyberth. Kaasassuup saassuuq Frederik Larsen. Iluatsinngilaali arsaq anivoq. Maannakkut nikerarnermit minutsit marlunnguiliivissullu suli Kaasassuup siuaqqavoq, minutsit 13 qaangiuppata nalunarumaanngilaq kikkut ajugaassanersut. Assip avataatungaani takusinnaavarput unammisussat takkussulersut, tassalu heliportitoqqakkoorlutik aggerput K-33 unammisussat inuusuttuararpassuit. Kisianni arsarnerat isiginnaarlugu nuannertartorujussuuvoq. Taavalu aamma Nuup arsartaasiat nuannerimmat. Ukua naammassereerpata ajugaaniutivinnermi unammisussat isiginnaarnissaat assut nuannerunarput. Maannakkullu unammisut uterfigeqqeriartigit Avatsa Lyberth. Johan Løvstrøm niaqumminerarpoq. Sulilu ingerlateqqinneqarluni. Arne Nielsen. Ataatagani Jokum Løvstrøm. Iluatsinngilaa. Frederik Larsenip anisimmagu. Maannakkut Johan Mathiassen ilummut nalutsivoq. Iluatsinngilaalli Frederik Larsen, Gerhard Nielsen, Tynnes Berthelsen. Tynnes Berthelsen periarfissarsiorpoq. Kisiannili Johan Mathiassen siulliulluni arsaq angumeeralugu anisippaa. Kaassassullu nalunanngitsumik siuaqqanini atorluarniarlugu piffissaq ingerlatipallanniarlugu eqqissisimasorujussuusut nalunanngilaq. Ukappiaqqamilli arsaq aaneqareersoq maannakkut piareersarpoq. Josef Berthelsen takusinnaavasilu isiginnaartuminnga ilaat. Qeqqanoorneqarpoq arsaq. Iluatsinngilaat. John Nielsenip iluatseriaraluarpaa imaluunniit Gerhard Nielsenip. Arsaq Kaassassummiut anisissimammassuk. UB-68 indkastilerpoq. Severin Broberg. Uteqqilluni Severin Brobergimut. Johan Mathiassen. Jokum Markussen iluatsitsinngilaq. Thomas Møller. Frederik Larsen. Tynnes Berthelsen. Talerpiatungaani Peter Berthelsenimut. Peter Berthelsenip iluatsinngilaa Arne Nielsen. Arne Nielsen imaluunniit Peter Berthelsen sukataarpallaartuulaarpoq. UB-miut periarfissarsingajalluinnaraluarput. Arsaq aamma anikuusoq aaneqarpoq. UB-miullu Johan Mathiassen-ertaat ilummut nalutsissalluni arsaq utaqqivaa. Nalunaaqutaq pingasunngulereermat, pingasunngoriartornerani isiginnaariat amerliartuarusaarput. Isiginnaarniat ajugaaniutivinnermut tassani nalunaqanngitsut unammissapput K-33 hold 2 kiisalu Nuummi Torpeqatigiiffik Nuuk. Hans Peter Mørch. Iluatsinngilaa. Tynnes Berthelsen. Kaassassuk anfører ingerlatsivoq. Frederik Larsen. Johan Løvstrøm siulliuffigalugu målmandimut Jørgen Petersenimut. Utertippaa. Jørgen Petersen. Laura Lyberth. Gerhard Nielsen. Marius Løvstrøm. Taava til Lyberth. Og tungaanut, saamiata tungaanut Thomas Møllerimut. Tuumarsili naallerneqarpoq Jokum Løvstrømimit. Kaassasullu frisparkissaaq straffertarfiup titarnerata avataatunguninngaanniit meterit immaqa qulit missaanni avataatunguninngaanniit. Soraarnissamut maannakkut minutsit arfineq-pingasuinnanngorput. Kaassasullu suli siuaqqavoq marloraarluni. Imaluunniit pingasoraarluni. UB-68 marloraarluni kinguaqqasoq. Atsiavillu Laura Lyberthip qeqqanooriagaa Albert Kvistip asserlugu anisippaa. Assernera minnerulaarsimagaluarpoq målmandi aallariarsoq. Periarfissinnagu arsaq isersimasinnaassagaluarpoq. Josef Berthelsen piareersarpoq. Hjørnerluni qeqqanoorunissaminut. UB-68-ermiut tamangajammik kinguaqqapput. Taamaallaat Jokum Markussen siuaqqalluni. Peter Berthelsen. Frederik Larsen siusippallaarpoq. Marius Løvstrøm. Tunis Berthelsen. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq. Målilli uniungaatsiarlugit. Tunuatungaani takuneqarsinnaapput Nuup arsartuisa ilaat kissassartut. Kaassassuk anføreria. Takuneqarsinnaavoq Tunis Berthelsen. Jørgen Petersenip arsaq siumorpaa. Gerhard Nielsen. Qaluk Løvstrøm. Gerhard Nielsenilli arsaq anisippaa. Suli maani niggertukasiuvoq. Soorluli aamma minilersimasoq putserlunilu. Assut qiianakujuppoq. Jokum Markussen. Marius Løvstrøm. Indkastertussaasimanngillat, frisparkertussaasimapput. Albert Kvist periarfissarsiortoq. Angumeralugu. Thomas Møller avataatigut isimeriarlugu angumeraa. Maannakkut Kaassassuk periarfissarsivoq. Siuarneroqqinnissaminik Peter Berthelsenimit Tunis Berthelsen, Tunis Berthelsenimut, Tunis Berthelsenip suli arsaq siumiarpaa. Kingumukanneq Gerhard Nielsenimut, Gerhard Nielsen qeqqanut. Frederik Larsen angumerinngikkaa Hans Peter Mørkip siumut. Arsarli Kaassassumiunut anisinneqarmat UB-68 ilumut nalitissaaq Hans Peter Mørk. John Nielsen, Laura Lyberth, Josef Berthelsen, John Nielsenip arsaq angumeriarlugu angumerisimavaa. Ingerlappaa suli kingumukanneq Laura Lyberthimut. Qeqqanut Peter Berthelsen. Nangeriaraluarpaa iluatsinnaguli arsaq anisillugu. Maannakkut tassa soraarnissamut minutsit sisamat sinneqalaaginnalerput. Oqaatigineqarsinnaavorlu tassa taamatut ingerlaannassappata. Kaassassuk nunatsinni ukioq manna pissartanngorniunnermi nummer 3-usutut. Hans Peter Mørk. Jokum Løvstrøm. Albert Kvist. Josef Berthelsenimilli arsaq anisinneqarpoq. Tassa unamminerat sivisuallaarunnaarpoq, minutsit sisamaajunnaarpullu. Luuniit Johan Mathiasenip siumoriagaa Juusoq Berthelsenimit asserneqarpoq. Avammullu anisinneqarmat Johan Mathiasenip siumut Aqqaluk Løvstrømimut, Aqqaluk Løvstrøm siumut tunniuteriaraluarpaa anisillugulu. Maannagaaq tassa oqaatigineqarsinnaanngorpoq minutsit pingasut ingerlaneranni Kaassassuk imaluunniit UB-68 isertitseriataanngippat nummer 4-nngortussaassagami. Niels Mathiasen, Malu Efraimsen. Lauritz Lyberth ingerlatsiniaruttortoq Jokum Løvstrøm ajoqusarmagu. Kaassassuk frisparkerpoq. Niels Efraimsen kingumut målmandimut Tage Lyberthimut. Kaassassummiut malunnarput eqqissimasorujussuusut. Eqqarsaatigissaanni unammisarnerni kingullerni qanoq eqqissimanngitsuusarnerat ilaanneeriarlutik. Tunis Berthelsen. Juusoq Berthelsen. Siusippallaarsimavoq Kaassassummiut ilaat, tassalu Frederik Larsen. Johan Løvstrøm. Tassa UB-68-ip periarfissaasa kingulliit ilagissagunarpaat una saassussineq. Taamatut Kaassassuup arsaq tigummiuaannangajappaa. Tunis Berthelsen, Peter Berthelsenimut, Peter Berthelsenilli ingerlateriaraa Jokum Løvstrømip asserlugu maannakkut Kaassassuk hjørnertarfimmi talerpiata tungaaniit qeqqanorissaaq. Avataatungaanernukorporlu Lauritz Lyberth. Nu mangler der knap 2 minutter af kampen om bronzemedaljen, og det bliver sandsynligvis Kaassassuk, der kommer til at få bronzemedalje i år for Grønlandsmesterskabet for seniorer 1986. Lauritz Lyberthip qeqqanuugaa attorneqanngilaq. Maannakkut minutsit ataaseq sekundillu 15 kisimi amigaataalerput, nalunaaqutaqarput malillugu. Dommerillu Marius Hansenip sivitsuunissaa ilimanarpallaanngilaq. Jørgen Petersen. UB målip periarfissaqassaguni pinngitsoorani målertariaqarpoq minutsit ataatsip ingerlanerani. Lauritz Lyberth. Frederik Larsen. Frederik Larsenip suli arsaq tigumiarpaa. Gerhard Nielsenimut. Gerhard Nielsenip siumut. Kakamut. Kakalli iluatsinngilaat. Tunis Berthelsen. Kaassassummi anføreriusoq. Anføreriatiminut iluatsitsinngitsoorpoq. UB-68 periarfissamik kingullersaat atorluassanerlugu. Soorluli iluatsinngitsoorlaat suli periarfissaqarput. Kingumut Albert Qvistimut ingerlaannaq nanginneqaraluarpoq arsarlu anivoq. Taamaalillutalu oqarsinnaanngorpugut sekundit 15-iinnaat sinneqalermata. Ukioq manna pissartanngorniunnermi nunatsinni Kaassassuk normu 3-nngortutut oqaatigisinnaanngorunarparput. Maannakkummi dommerip erniinnannguaq nalunaaquttani qiviartuleriarunarpaa, tassami qiviarpaami unamminerlu naammassivoq. Ukioq mannalu pissartanngorniunnermi Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq nunatsinni pissartanngorniunnermi normu 3-nngorpoq. Unamminermilu ukioq manna normu 4-nngorput. Uummannami timersoqatigiiffik UB-68.